When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Enda nami riwayat singkat serayan Tuhan i Goli-Goli. Si pemena gelar Bintang Surbakti, ingan tanggal tubuh Nanggelawan 17 bulan 5 tahun 1939. Penangguhen si pemena jadi pertua periode tahun 1964 seh 1969. Penangguhen si peduaken jadi pertua periode 1969 seh 1974. Penangguhen si peteluken jadi pertua periode 1974 seh 1979. Penangguhen si peempatken jadi pertua periode 1979 seh 1984. Penangguhen si pelimaken jadi pertua periode 1984 seh 1989. Penangguhen si peenemken jadi pertua periode 1989 seh 1994. Penangguhen si pepituken jadi pertua periode 1994 seh 1999. Jabaten i bas gereja si pemena ketua runggun i bas periode tahun 1989 seh 1994. Si peduaken ketua runggun periode tahun 1994 seh 1999. Ngaloken tanda emeritus i bas tanggal 5 Oktober 1999. Maka melayani 30 tahun. Dekahna ia emeritus lit 22 tahun. Idilo Dibata i bas wari Kamis, tanggal 31 Desember tahun 2020, tutup usia 81 tahun. Keluarga si tadingken anak si pemena Darul Tobat Surbakti, si peduaken Rebeka Beru Surbakti, si peteluken Manase Surbakti, si peempatken Irene Beru Surbakti, si pelimaken Pertua Suastin Beru Surbakti. Bagenda gendek riwayat hidup si enda isehken. Sekalak serayan Tuhan si makeken setiap kesempatan si lit guna ngelai, la hanya i bas gereja, tapi i bas masyarakat, si tetep kesempaten ia mendedikasiken dirina guna si erguna i bas kegeluhen enda. Siterusken kita ndendenta nomor 86. Tuhan Yesus si permakan aku biri-birina. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata si nasa lebe-lebe, janah melias atena nandangi kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Oke. Pelan, pelan. Asam, ya. Langsung saja, langsung saja. Nin, ya. Tangan, tangan, angkat, angkat. Pelan, nah. Tahan, ya. Ya. Dorong, dorong, pelan. Pelan, pelan. Terus. Terus, Nina Tuhan Jesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Si Kubahan genduari la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu." Nina Tuhan Jesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perbahan enggo idilo Tuhan temanta kekelengenta si Pertua Emeritus Tintang Surbakti, e maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kekeken ras kegeluhen si rasa lalap erkiteken Tuhanta Jesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Langsung aku jela, sama. Ende-endenta GBKP. Kitab Ende-endenta nomor 202. Ernalem gelah man Yesus, kula ukur tendingku, endesken geluhndu bana, keleng atena bandu. my shoulder, you raise me up to more than I can.